tangan Vina patah. Bukan diseret pakai motor, dipukul tangan Vina. Kepalanya sih, Dede, kepalanya kenapa? Diapain, Dede, kepalanya? Tadinya dibenturin. Dibenturin kemana? Ke motor, terus ke aspal. Eginya tuh mau nolongin, tapi Eginya juga kena. Itu tuh salah satunya ada yang suka sama Vina. Temen Egi itu salah satunya, namanya Egi. Bener kan, dari tadi dia Egi, Pak. Namanya Egi, temennya Egi. Suka sama Vina. Terus Vinanya ngeludahin. Dia aja dendam kayaknya sama Vina. Orang mana Egi tuh, Dek? Vina nggak kenal, cuma satu tongkrongan gitu Mbak sama Egi. Satu tongkrongan sama Egi. Iya, Vina sering dibawa sama Egi tuh. Eginya suka sama Vina. Terakhir Dede sama Egi di mana? Nongkrong di mana? Dede jalan-jalan. Nongkrong di mana? Dari Taman Sumber. Taman Sumber. Iya. Terus ada yang ngajar Egi dari belakang. Motornya jatuh. Terus Dede nggak tahu pingsan. Bangun-bangun mata Dede ditutup. Terus Dede lagi diperkosa, Mbak. Orangnya udah ketangkep, Dek. Orangnya udah ketangkep. Masih belum semua, Mbak. Iya, belum semua. Tapi ini lagi dicariin lagi, Dek. Lagi dicariin sama bapaknya Egi. Jangan ketipu, Mbak. Vina sama Egi nggak digeret pakai motor, tapi tangannya dipukul pakai balok, Mbak. Iya, sabar, Dek. Jadi Kalau digeret pakai motor pasti dedel semua kan, Mbak? Iya. Ini jasadnya enggak kan, Mbak? Iya, Mbak percaya, Dek. Percaya ya. Jadi yang tenang di sana ya. Ini lagi diusahain sama bapaknya Eki, sama Mbak Neng, semua lagi dicariin. Sama Haji juga lagi dicariin, Dek. Jadi tahu Haji kan? Nikah sama Eki tuh, Iya, Mbak. tahu. Bilangin sama bapaknya. Vina tuh udah mau serius sama Eki, Mbak. Vina mau ketemu Mama, Mbak. Mamanya susah, Mama di sana nangis aja, kasihan. Dede nggak boleh kayak gitu sama Mama. Mama juga kasihan Mama, Dek. Mama juga di sana kepikiran. Mama di sana nggak ada siapa-siapa, Dek. Juga. Mama di sana nggak ada siapa-siapa. Mama cari duit buat Vina, Iya. dibunuh sama orang. Mama makanya di sana pingsan terus, Mama, Dek. Mama di sana yang tenang, Dedenya juga ya. Mbak, matiin semua, Mbak. Matiin semua, Dek. Mbak matiin Vina semua. dendam, Mbak. Mbak matiin semua buat Dedek. Tolong bantu ya. Ya, Mbak matiin semua buat Dedek. Yang kabur ke Jakarta jangan lupa Mbak, itu otaknya Mbak itu. Karena itu anaknya polisi, Mbak. Egi anaknya polisi. Nggak tahu kalau yang Egi anaknya polisi apa enggak, Vina nggak kenal, tapi dia suka sama Vina. Setiap Vina dibawa ke situ sama Egi, pas itu Egi tuh ngeliatin Vina terus. Di HP-nya Vina ada fotonya nggak? Nggak ada. Mbak lagi cari tahu nih. Cari sama tahu yang aja Egi. temen-temennya Egi, namanya Egi. Egi. Itu Mbak itu. Egi siapa? Pukul pertama tangan Vina. Dia yang mukul pertama Egi, kali. iya. Pertamanya niatnya mau perkosa aja, Mbak. Mau perkosa, tapi karena takut ketahuan jadi kita berdua dibunuh. Gitu ceritanya, Mbak. Vina nggak nabrak mobil, Vina nggak diseret. Lagi dicari enggak. tahu orangnya ya, Dek ya. Lagi diusahain. Dede di sana yang tenang. Lagi diusahain. Dede jangan ganggu yang lainnya. Kasihan ininya nih, Dek. Linda juga temennya Vina, Mbak. Iya, tapi kasihan Lindanya, Lagi Dek. waktu Vina mati, Lindanya nggak dateng. Tadi Linda mau ke rumah Vina. Nah, Vina masuk aja, gitu. Kasihan teman-teman Dede. Teman-teman Dedenya tuh kasihan. Vinanya pergi ya. So, Dedenya ada yang mau disampaikan lagi nggak? Udah mau matiin semua, mau Matiin semua, Dek. semua. Dede tahu Mbak Neng kan sayang sama Dede kan? Ya, udah Mbak Neng lakuin buat Dede aja.
Ya, kemarin aku buat dede tapi dedenya jangan ganggu ya, kasihan Lindanya. Kasihan Linda, kasihan yang lain. Dede di sana yang tenang. Ini Mbak Neng nanti nyampein sama Ya. Ini Mbak Neng lagi cari tahu sama Egi nih emang Mbak Neng udah tahu sama Egi tuh kabur. kaki diapain kakinya? Kaki kenapa remuk tuh? Luka tuh. Ini tuh diterindis pakai motornya. Motornya siapa? Gak tahu. Matanya Vina kan ditutup. Mata Vina ditutup, kaki dilindus pakai motor. Nah, kepala Egi kenapa tuh patah? Nggak tahu. Pas giliran Egi dianiaya, Vina nggak lihat, mata Vina udah ditutup. Egi disuruh ngeliat Vina, suruh ngeliat Vina diperkosa gitu. Egi aja nggak pernah nyentuh Vina. Jadi yang tenang, kan udah sama Eki juga di sananya kan sama Eki deh gitu. Ya kan? Sama barengan kan. Ya bareng sama Eki kan dede kan? Iya. Jadi yang tenang ya. Nah, Udah sama Eki di sananya. Udah nggak ada yang dede, udah nggak ada yang ganggu aja sama Eki ya. kalau ada yang sampein semua, Udah. Suruh pergi dulu, di depannya suruh pergi dulu. Jangan. Iya, iya enggak. Eki sama dede kan? Iya. Sekarang Ekinya nungguin dede. Dedenya udah puas belum? Dede sama Eki ya keluar ya. Sok keluar sok dedenya sok. Sama teman-temannya suruh pada pulang semua tuh di depan. Dedenya keluar sok keluar. Keluar. Iya bang. Pak bantuin keluar ah. Bapak itu